Morning gamay dako sir, palihog ko sir. Ano? Ay, palihog ko video. Oh. Okay kan. Dari kopi kas. 3 inches. Wah, na sumor ni yapon. Kani morning 3 inches, morning sigas atong 3 inches ha. Atong sulayan. Off, Grabe. adjust, off. Tapos on. Kanina po ang Kaya na. 5 inches. Kung asay kusog ganin nila. Una na tong sulayan ang low. Duha man ni high ug low maning 5 inches. Ang low. Morning low, Grabe. Sige. morning high. Ah. Ay baliktad. Morning low di ay morning high. Mo magabutang cellphone. Morning low, morning high. Sugo. Okay.